laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. aywa, bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. wa ashhadu an la ilaha illa allah ilahul awwalin wal akhirin wa qayyumus samawati wal ardin wa maliku yawmiddin alladhi la fawza illa fi ta'atihi wa la izza illa fi at-tadhalluli li azamatihi ولا غنى إلا في الافتقار إلى رحمته ولا هدى إلا في الاستهداء بنوره ولا حياة إلا في رضاه ولا نعيم إلا في قربه ولا صلاح للقلب ولا فلاح إلا في الإخلاص له وتوحيد حبه الذي إذا أطيع شكر وإذا عصي تاب وغفر. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه البررة الكرام الراشدين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، الإخوان والأخوات والآباء والأمهات والأجداد، أحييكم بتحية التسليم ألا وهي قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد ذلك أنا أشكركم على هذه الدعوة الإسلامية التي تدعونني فيه، وهي دعوة في laawol kisal ko wiyete haala pular laawol kisal. وهي الطريق السعادة في اللغة العربية. haray ɗen yetta Allah subhanahu wa ta'ala hattirde yettore waɗi noon ko kanko hande e yettede himo waɗi piiji buy ko yettire. on tawɗo ko kanko woni reweteɗo aramɓe e sakkitiɓe, ko kanko woni noddeteɗo nooto wonande kala nodduɗomo e gundoma e kene, ko kanko woni yetteteɗo o yoɓa, o yedde, o muñño. haray hiɗen seeɗo wonde reweteɗo ala si wona oɗo ko reweteɗo jam tagore nden fof yimɓe e jinna e bimummunteji ko taga fof muɗum no subbun hinnanademo no rewdemo, koni en wawata famude subbun hinnandu. wa in min sayin illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. hara hiɗen hani yettude oɗo foti hattirde yettare weltanomo e ɗi nemaji makko ɗi o nemini e meɗen bimbe kikiɗe jemma e ñalorma. haray ɓawo ɗum hiɗen du'ano nelaɗo men Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, hanaɗo du'anede e mantede e toranede Allah yo Allah o hewtimmo maqamam mahmudan mo Allahu on fotimo on kaali jannaji ɓurɗi e towde. waɗi no yettugol jarnugol nelaɗo on du'anoɓe ko dewal dewe ɗen fof ko Allah subhanahu wa ta'ala on waɗi o yamiri en ye en waɗu wo ko ɗum ɗon. kanko Allah subhanahu wa ta'ala o daali mo juulde e nelaɗo on, malaika ɓen kadi fof no juulude e nelaɗo on, enen kadi en juulu e makko. ɗum ɗo tun Allahu on waɗi o yamiri en ye ñembimo. Allah tagali kammu o neli en enen kay yen tagu, o tagali leydi o neli en enen kay yen tagu. kono wi inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. donc haray ko gollal ngal Allah on waɗi, o yamiri malaika ɓe yo ɓe waɗu, o yamiri en enen julɓe gomniɓe ɓen fof kadi en waɗu. hara hiɗen juula e oɗo hisinamo toro Allah yo Allah ɓeydanɓe teddungal e hoolare. haray ɓawo ɗum hiɗen weltano kala jama heɗitiɓe en e fewdo o saayi ɗo jentagol yewtereji ko yewdiri e fi dina men ka. haray hande kalimaji ɗimi halfina yomi yewtu en ɗin ɗo ko fi ko yowodiri e fi moƴƴugol jikku, fi ko yowodiri e fi moƴƴugol jikku e alhaaliji hollude neɗɗo on no moƴƴi jikku. si tawi tan on permetti en, ko ɗum woni si tawi sagara on jaɓani en ha hewto yen ton, haray e hino nomi lintiri noon toɓɓe ɗe mi fondi yewtugol en hande nder o kikiɗe ɗo. haray ko honno woni ɗum nde tawde koko yowdiri e jikku, haray be yewte moƴƴi e bonɗi e muɗum. haray ko adi kon taw hiɗen andina taw ko honɗum woni jikku, ta'riful khuluq, andingol taw ko honɗum woni jikku. si ɗum ɗon feƴƴi haray ɓanginen ko honno l'islamu on noddiri faade e neɗɗanke yo moƴƴi jikku makko on.
si ɗum ɗon feƴƴi haray ɓanginen yoga e toɓɓe ɗe moƴƴuɓe feƴƴuno ɓen andini ko honɗum woni neɗɗo moƴƴa jikkujo e ko honno neɗɗo on siforta hara jikku makko on moƴƴi. si ɗum ɗon feƴƴi yewten yoga e toɓɓe ɗe tawata hara si ɗen ɗon feeñi e neɗɗo on haray andike ko neɗɗo moƴƴa jikkujo no jeeya e muɗum wonugol neɗɗo muññiɗo no jeeya e muɗum wonugol neɗɗo muññiɗo e neɗɗo waawuɗo heññude kala ko heɓi mo no jeeya e muɗum ko yowodiri e fii wonugol hoolorgol Allah ɗum ɗon no naatori e tawhid kono hoolorgol Allah tuugora wonkin munkin ɗum ɗon kadi ko jeeya ɗum e moƴƴugol jikku no jeeya e muɗum kadi wonugol no yiɗani yimɓe ɓen fof sifa ko yiɗani hoore muɗum kon ma ɗum wonugol neɗɗo nunɗuɗo e wonugol neɗɗo feewuɗo e wonugol neɗɗo yurmeteɗo e wonugol neɗɗo hersowo e wonugol neɗɗo waɗowo piiji moƴƴi weeɓitana jama on e wonugol neɗɗo goongayɗo si wowli e wonugol neɗɗo okkowo e wonugol neɗɗo tedduɗo hara hayfinaali hoore mum e wonugol neɗɗo yankiniiɗo par ce que wonugol tedduɗo e yankiniiɗo e yimɓe ɓen no confondadi kono eɗi serti e ittugol mawnintinaare e si ɗum ɗon feƴƴoyi sifo ɗen yoga e toɓɓe ɗe tawata hara ɗin ɗon ko jikkuji bonɗi ɗi neɗɗo duwa woɗɗitade e muɗum wono wonugol neɗɗo toñowo ma sifotirgol gañanandi ma janfa ma yiingo ma mawnintinaare ma ngaamelo ma kulor reedu donc haray si tawi saayi on yanani en haray ko ni eɓɓirɗen yewtugol hannde yerwo ko Allah subhanahu wa taala longini en hiɗen toro Allah subhanahu wa taala on yo Allah on longinan kalimaji fewɗi yaaduɗi e bindi ɗimi yewta fi wonande heɗitotoɓe ɓen haray miɗo tawa Allah subhanahu wa taala kadi kala heɗitiɗo nde yewtere ɗo yo Allah ko on waɗanmo ka mandakke makko ɓurɗe e moƴƴude teddinirama ɗum ɗo mandakke makko ɗe ñande himo peesane haray miɗo toro on kadi kala onon heeɗiɓe yo Allah waɗo on heɗitotoɓe yewtere ƴetta ko ɓuri moƴƴude e yewtere nden kon gollitira haray eɗen andina no wirɗen noon toɓɓere araneɗo nden andingol taw ko ɗum woni hulol al hulol haray yoga e karamakoɓe buy no ɓangini addi ko wiyete kon taarifat andinale définition ji andingol ko ɗum woni hulol haray suɓiɗen o taarif ɗo mo tawata hara o ɗo ko jami'a mania ko mo mofti kala ko yowdiri ko wiyete jikku kono himo yaltini ton kadi kala ko tawi humodira e jikku o wi al hulugu hay'atun rasikhatun fi nafs تصدر عنها الأفعال الإرادية الاختيارية من حسنة وسيئة وجميلة وقبيحة وهي قابلة بطبعها لتأثير التربية الحسنة والسيئة فيها فإذا ما ربيت هذه الهيئة على الإيثار الفضيلة والحق وحب المعروف والرغبة في الخير وروضت هذه الجميلة وكراهية القبيلة قيل فيه خلق حسن هري أو تعريف دون دي عندنا دو wo ko wiyete taw jikku ɗo en sifo si jikku no moƴƴe sino boni haray ko wiyete jikku ko mbaadi hum ko hunde irinde ka nder wonkin jonnon nden hunde wiyetende jikku irinde ɗon ka nder wonkin ko e nden ɗon golleji moƴƴi ɗin wo golleji bonɗi ɗin wo ɗi neɗɗo on faala waɗude ɗin ko ɗon ɗi iwata wona ɗi o forsaɗi o waɗi dey piiji ɗi tawata hara ɗi neɗɗo on no faala waɗude ɗi o woni e wadde ɗin tawata hara ko e fandunde makko o waɗiri ɗum ɗo wona ko o waɗiri e hoore doolede ko ɗum woni forcede wona ko o waɗiri e hoore e hara ko hakkille makko no piyi wona fewndo tawata hara hakkille ɗen no dirti wona ɗi o waɗiri ɗayre ado helli feede ɗin ɗon haray e kontetake jikku ko kala ko tawi ko o waɗiri e hoore annuye makko ɗi o fiɓi o ƴetti décision o waɗi ka ɗin ɗon iwata ɗon ko ɗum ɗon wiyete jikku ɗum ɗon noon ko ka nder wonkin iri ɗum al khuluqu hay'atun rasikhatun fi nafs tasduru anha al af'alul iradiyatul ikhtiyariya min hasanatin wa sayyi'a donc haray jikku ko hunde ko mbaadi hum iri kun ka nder wonkin kun tawata hara ko ɗon golleji neɗɗo on moƴƴi ɗin wo bonɗi ɗin wo ɗi o annuyi o waɗi ɗin koye nder ɗum ɗon ɗi iwata joni noon ko wiyete jikku ɗo kun mbaadi hum iri kun ɗon ka nder wonkin kun ɗo hikun jaɓa eltede hikun jaɓa ne'ede hikun jaɓa wurtanede hikun jaɓa wowtinede kadi ko wiyete jikku si tawi ko wiyete jikku ɗo kun mbaadi hum wiya kun jikku ɗon ɗon si tawi woni kun ne'irama piiji moƴƴi kun ne'irama faade e fewtinede e fewtinalle moƴƴuɗe e andugol ko moƴƴi e yiɗugol piiji labaɗi
e rerɗugol e heɓugol moƴƴere kun duuminama e ɗum ɗo kun woɗɗintinnama piiji bonɗi ha joni gollugol piiji moƴƴi ɗi wonti joni e ko arata e makkun hara wona wo e hoore sattende ko tawa hikun wawi waɗirde ɗum ɗo e hoore newende ko alda wo e gertagol on tuma wi'e ɗum ɗo ko jikku moƴƴo fi honnum ne'irama no moƴƴiri. On tuma noon ɗin golleji iwayde e nder kun hunde ko wiyete kun jikku on ka anniye o woni ɗon si kun kala golleji iwayde ɗon ɗen ɗin ɗo wi'e hande kadi jikkuji moƴƴi ko ɗum woni wa nu'itat tilkal af'alul jamilatu sadiratu anhu biduni takallufin bil akhlaqil hasana. On tuma golleji iway ɗin e nder on jikku ɗon bakaɗi ɗen e nder kumpin wiyete kun no jikku ɗin ɗon wiye on tuma jikkuji moƴƴi wono wonugol neɗɗo muññiɗo ma won wonugol neɗɗo okkowo ma ɗum won wonugol neɗɗo waɗowo piiji moƴƴi façon piiji moƴƴi ɗin no ɗuuɗi no yaara ka dewe no yaara ka gollodiral no yaara ka wotinɗingol Allah piiji ɗin fof ko wiyete kon al ibadat wal muamalat wal aqaid ɗum ɗo on fof haray jikkuji moƴƴi ɗin no wawa natte muɗum e goɗɗi goo kadi ɗi wona ɗiɗo jeeyaɗi e ɓure timminayɗe neɗɗanke ila ka wonki makko maka jikkuji makko maka tagudi makko ko wona noon kadi si kun mbaadi hun wi'a kun ɗo ɗen jikku iri kun ka nder wonki si kun ɗo ne'irama piiji bonɗi kun wowtinama e kun irama e nder piiji bonɗi tawata hara kun wawata yaltude dow ɗum ɗo hollaka andina ko ɗum woni ko moƴƴi kon ha suttina wanni joni wi'en wono wujjugol ma ɗum wono waɗgol e zina ma ɗum wono toñugol ma jamfagol ma wonugol neɗɗo añanɗo si tawi ɗiɗo fof kadi jikku on irama e nder ɗiɗo piiji wowtinama ɗiɗo ha tawa hande kadi waɗugol ko boni kon ɗe sattana oti o yi'a ɗum no mirni waɗetake on tuma ɗum ɗo wiye haray ko jikku bonɗo wano wonugol fenowo ma wonugol reere ɗuɗo ma jamfagol ma ɗum kala piiji ɗi tawata hara ko neɗɗanke julɗo no duwa woɗɗitade e muɗum donc haray ɗum ɗo on tuma neɗɗo on wiye ko kaari ko bonɗo jikku donc ka andingol ka définition tariful khuluq haray ko ni woni no jikku o woni ko sifori. Joni noon en wi'i nde tawno haray ko wiyeteɗo jikku no jaɓa wurtanede no jaɓa ne'ede no jaɓa eltede no jaɓa wowtinede ko ila ɗon taw ka paykun yaagal neɗɗo on sariya l'islamu on jaɓi ƴettude responsabilité jaɓi noddude paykun kun faade e ne'ugol makko o jikku makko ɗo ila ka bobo yaagal. Wa min huna nawwaha al-islamu bil akhlaqil hasani wa da'a ila tarbiyatihi fil mu'minin wal muslimin wa tanmiyatihi fi nufusihim wa atabara iman al-abd bi fada'il nafsi wa islamuhu bi husni khuluqi wa asna Allah ta'ala ala nabiyyihi bi husni khuluq fa qala wa innaka la ala khuluqin adhim. Haray ko ila ka tawno e moƴƴugol jikku on ko ekkitete fuɗɗore e payko yagal ko ila ɗon kisan l'islam on noddi yimɓe ɓen faade e moƴƴingol jikkuji maɓɓe ɗin e ne'irgol ɓiɓɓe maɓɓe ɓen faade ɗi jikkuji moƴƴi ila ka bobo yagal ha ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala on manti nelaɗo makko on sallallahu alaihi wa sallam sabu moƴƴugol jikkuji maɓɓe ɗin ha Allah subhanahu wa ta'ala on daari e suratul qalami ka aya nayaɓo wi an nelaɗo hiɗa e dow jikku mawnuɗo sabuna kala ko moƴƴi jikku kala bani adama moƴƴuɗo jikku ka hoore leydi ɗo ko wawata hewtade ha e nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam ko wi'e kaari no moƴƴi jikku ha no moƴƴi jikku kono wiyetake himo ayna e nelaɗo ma kanko e nelaɗo on koɓe gotum mbi ko moƴƴi jikku ka hoore leydi ɗo ko nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam ɓuuri iɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah newnan en wawugol ñentingol Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. وأمره بمحاسن الأخلاق فقال ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. الله سبحانه وتعالى noddi mofte makko ɗen noddinelaɗo on sallallahu alaihi wa sallam faade e sifitorgol wonugol neɗɗo moƴƴa jikkujo e ɓangingol e jikkuji moƴƴi ɗin faade e yimɓe ɓen sabu honnum si neɗɗo waɗima ko moƴƴi a yoɓitirima ko moƴƴi so waɗoyima kadi ko boni an ha joni yoɓitirmo ko moƴƴi fayin sabu honnum ko ɗo woni haray a holli moƴƴire jikku ko ɗum woni idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. ƴettu ko boni kon duñira ko moƴƴi kon bi mana siko boni no jooɗi ɗo ƴettu ko moƴƴi ara puusira ko boni kon joɗɗina ko moƴƴi kon place ka boni on wonno ɗon ko
ko ɗum woni duñir bone o moƴƴere nden idfa billati hiya ahsan duñir hunde ɓurde moƴƴude mi mana ɗum no fire karamkoɓe tafsir ɓen no addi sihaji hewɗi ka tafsirji maɓɓe fifirgol o aya ɗo karamkoɓe go wi'i ɓay a sayyi'a on janta ka aya ɗo naare aya go idfa billati hiya ahsanu sayyi'a ɗum ɗon ko aya o joni noon ko ɗo ko ya duñirde hunde ɓurde moƴƴude bi mana ka noddangol l'islam on ko ya sifitor jikkuji ɓurɗi e moƴƴude wona neɗɗo ɓurɗo e moƴƴude e jikku fiya wawa noddande yimɓe ɓen sabu noon hiɗen ande sahabaɓe heewɓe yimɓe ɓen ko natirayno l'islam e juuɗe maɓɓe ko sabu jikkuji maɓɓe moƴƴiri wona gande few sabu na en andi sahabaɓe ɓe fof maɓɓe hay goto ala winduɗo deftere ɓe fof maɓɓe ko jikkuji maɓɓe moƴƴiɗi woni ko ɓe noddiri yimɓe ɓen yimɓe ɓen natiri ka dina l'islam haray en toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah moƴƴina en jikkon Allah subhanahu wa ta'ala on ɓanginani en faade e moƴƴugol jikku e ayeje heewɗe Allah daali wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin Allah subhanahu wa ta'ala on daali adondire faade e yaafanede ko ɗum woni doge e folodiron ɗaɓɓugol fiyo Allah subhanahu wa ta'ala on yaafano on bakkatuji monɗin e doge kadi adodiron folodiron ɓurodiron e heɓugol o aljanna mo tawata hara yaajendi muɗum no fota o hakkude kammol ngun e leydi ndin ko hakkude kammol ɗin fof e leydi ndin ko homɓe noon o marana ko huloɓe Allah ɓen ko huloɓe Allah ɓe woni o aljanna yaajirɗo hakkude leyɗele ɗen kammol ɗin woni ko marana joni noon ɓe huloɓe Allah ko honno ɓe sifitori ol ismul mawsul tadullu alal muqarana o nde inde wiyeten ɗo ismul mawsul wiyande ɗo alladina no tindini wonde ko ɓe ɓaawo ɗo wiya ɓe muttaqina ko ɓen ɗon sifitori ɗin sifaji wonde arde yeeso ɗo ko honno woni ɗin sifaji maɓɓe ko ɓe yimɓe ɓeno itta sadaka e hoore woni hiɓe sattirawo ma hiɓe lorriwo ɓe heewa kadi yaafade yimɓe ɓen tikkereji ko yimɓe ɓen tikkintaɓe kon wal kadhimina al ghayza heewɓe yaafagol neɗɗo waɗama ko boni e tawata hara hiɗa wawi yottanade hoore ma kono wi'a mi yaafike heewa kadi moɗude tikkere ma sa moni a seytini wawa jogade hoore ma fewdo ka seytinɗa ɗum sabu noon ɓe wi'i wona wawugol ko honde tuma andete si neɗɗo no muññima simo mari doole ko so o wawi hoore makko sa ihimo seytini donc haray wona kadi yimɓe jeeɗa e yimɓe yaafotoɓe yimɓe ɓen kala ko ɓe bonnuma sa wayi ni noon haray Allah on yiɗima sabu no Allah on daali wallahu yuhibbul muhsinin haray ɗeɗo ayeje ko dalilaje tindinde faade e l'islamu on no noddi yimɓe ɓen e moƴƴingol jikkuji maɓɓe ɗin amma noon dalilaji ɗin ka hadis iɗen fuɗɗora o hadis ɗo ɗen mo tawata hara imamul bayhaqi no yaltinimo ka deftere makko sunanul kubra imamul bayhaqi o ko karamokojo andaɗo jeeyaɗo e karamokoɓe windoɓe ɗe almuhaddisina windoɓe hadisaje o yaltino hadis ɗo wa ba'asallahu rasulahu sallallahu alaihi wasallam imanan bi itmamiha fa qala alayhi salatu wassalam innama bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq haray nelaɗon sallallahu alaihi wasallam maaki e o hadis selluɗo ɗo mo imamul bayhaqi yaltini ka deftere makko sunanul kubra wo nelaɗon sallallahu alaihi wasallam maaki ɓe yaltinal ɗo sahabajo ɓe wolalinde sahabajo filliɗo on o hadisa ɗo haray nelaɗon sallallahu alaihi wasallam ko maaki wo min komi nelira ko fiyo mi timmin jikkuji moƴƴi ɗin bi mana jikkuji moƴƴi ɗin koye mi aro mi timminana ɗin ɗo yimɓe ɓen mi waɗa kala ko mi waɗi yimɓe ɓe ñentinanmi ɗum ɗon haray ko ɗum woni timmingol nelaɗon sallallahu alaihi wasallam jikkuji maɓɓe moƴƴi ɗin joni noon ko ɗum andirte nelaɗon sallallahu alaihi wasallam kala ko ɓe waɗi haray ko hadis si goɗɗo wi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki ɗum ko hadis si wodi sahabajo wiwɗo mi yii nelaɗo sallallahu alaihi wasallam no waɗa ɗum kadi no wawe ñentinede sabu nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wona ka rewetum ɓe ñentinte hay ka muamala ka gollodiral hakkude yimɓe ɓen ɗon kadi hiɓe ñentine na yen sikku hara nelaɗon koye ñentinɓe ka juulugol tun e ka horugol ma ka waɗugol piiji tawata hara ko diniya hara ko piiji dinayankoji bal piiji gollodire ɗin kadi e sifitorgol sifaji moƴƴi nelaɗon sallallahu alaihi wasallam hiɓe ñentine ɗum ɗon kadi haray ɓe ɓanginani en ɗo kadi nelaɗon sallallahu alaihi wasallam maaki ma min shay'in fil mizani athqalu min husnil khuluq ala hay e hunde teddunde wawayde teddinde mandakke neɗɗo moƴƴe ñande himo pesane golle makko e moƴƴe e bonɗe ala hay hunde wawde teddinde mandakke makko moƴƴe ɗen hewti jikku makko moƴƴo o hadis ɗo ɗen ko imamu tirmidhi woni ko fillimo ka deftere makko sunanu tirmidhi
haray ko ɗum woni ɗum ko yen andu neɗɗanke on si tawi woni o moƴƴini jikku makko on o wawi timminde ɗi jikkuji moƴƴi ɗi atti ɗen sifade ɗo haray ɗum ɗo no wawi hewtinoydemo e darajaji ɓurɗi mawnude ha teddinanmo mandakke makko moƴƴe ɗen ñande himo pesane golle makko e bonde golle makko moƴƴe e bonde. Wa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam albirru husnul khuluq wa qala akmalul mu'minina imanan ahsanuhum akhlaqa. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maki o hadis ɗo kadi hadis on ko fiddimo ko imamu muslim ka kitabu albirru wal wasila wa rawahu abu dawud aidan wa rawahu imam ahmad fi musnad. Ɓeɗo fo no ɓe karamokoɓe ɗo fo no yaltini o hadis ɗo ka defte maɓɓe. Nelaɗo on sallallahu alaihi wasallam maki ko honɗum woni ɗiggal ngol Allah ko moƴƴingol jikku muɗum on bi mana sa moƴƴini jikku ma on hara ya ɗiggani Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓe maki hadise go kadi mo imam muslim filli ɓe maki wonde ko ɓuri timmude e gomɗinɓe ɓen fop gomɗinal ko on ɓurɗo ɓe moƴƴude jikku. Akmalul mu'minina imanan ahsanuhum akhlaqa. ɓurɗo on gomɗinɓe ɓen fof timmude gomɗinal ko on ɓurɗo ɓe moƴƴude jikku bi mana so tawi woni neɗɗo on o moƴƴini jikku makko on so tawi yimɓe ɓe wondi ɓen fof ko kanko ɓuri moƴƴinde jikku haray ko kanko ɓuri timmude gomɗinal. Wa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna min ahabbikum ilayya wa aqrabakum minni majlisan yawma alqiyama ahsanukum akhlaqa. Wa su'ila an ayyi al-a'mali afdal faqala husnul khuluq wa su'ila an akthari ma yudkhilul janna faqala taqwallah wa husnul khuluq. Nelaɗon sallallahu alaihi wasallam maaki ko ɓuri moƴƴude e ko ɓura yiɗede ka an min e ɓattinteɗo on ka an place tawa min e makko ko nokku gotu men weeroyta yawmal qiyama ka aljanna ko on ɓurɗo on moƴƴude jikku. Ɓe maaki kadi ko ɓuri moƴƴude e golleji ɗin fop ko hulugol Allah e moƴƴugol jikku. ɗum ɗon holli neɗɗo on so moƴƴini jikku makko on o huli Allah haray golleji makko ɗin fof timmi. Ɓe maaki hadis goo innal abda la yablughu bi husni khuluqihi azma darajatil akhirati wa sharfal manazil wa innahu la da'iful ibada. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki o hadis ɗo de mo Imam Tabrani filli ka deftere makko al Mu'jamul Kabir bi sanadin jayyid e tugorde moƴƴere haray wo ko ɓuri wo neɗɗanke on himo hewtiroya e darajaji ɓurɗi towude ñande dargal yawmal qiyama kalahara tawa hara ɗum no wawi hewtino hunde no wodi hewtinoyande mo e martaba ɓurɗo e towude tawa hara ko lo'unoɗo dewalle ko honɗum woni ɗum ko jikku moƴƴo on hara no bimana wona hara o ɗuɗano rewgol Allah few o ɗuɗa hettinde julugol sina farillaje ɗen o ɗuɗa horugol sina farilla o ɗuɗa ittugol zakka sona ittugol sadaka sona yeru zakka farlaɗo e jawle makko o ɗuɗa tinnade e dewe kono tawa sabu jikku makko moƴƴo on ɗum ɗon hewtinoyamo e place ɓurɗo towde ka aljanna kono tawa hara ko lowɗo dewal kono ɗum heɓinimo ɗum ko jikku makko moƴƴo on. Donc haray ɗum ɗon toɓɓe ɗiɗaɓere nden ɗum ɗo koko andinta en wonde e jaka yo islamu on no noddi en faade moƴƴugol jikku. Joni noon toɓɓere tataɓere nden no wirɗen noon haray ko sifagol ko moƴƴuɓe feƴƴuno ɓen addi e andingol ko honɗum woni neɗɗo moƴƴa jikkujo ko honɗum woni moƴƴugol jikku kamɓe e andinale maɓɓe ɗen. Haray hiɗen fuɗɗora ɗo ɗen ko karamakojo go yewti wiyeteɗo Hasanul Basri o ko tabi'inajo ko wurduɗon ɗo e oya Muhammad ibn Sirin en e karamakoɓe go hewɓe tabi'ina en ko kanko e maɓɓe wuridi. Donc haray ko karamakojo iraki en jo jeeyaɗo e ɓurnoɓe jogade gande ɓen e zamanu makko wa fewndo zamanu oya Umar bun Abdul Aziz hari oɗo Muhammad bun Sirina oɗo e Hasanul Basri o hari ko kamɓe on tuma woni ardinaɓe ɓen ka dina e nder Irak. Joni noon ko on woni ko yewti ɗo de o wiyeteɗo Hasanul Basri o wi husnul khuluq bastul wajh wa badlun nada wa kafful adha. Wo kanko o inni wo ko honɗum woni andirte neɗɗo on siko moƴƴa jikkujo ko neɗɗo tawɗo himo henti yeeso bimana ka futtuɗo wo yeeso makko ngon no henti o mosante o salmine o hiwroma ha moƴƴa o teddine si feƴƴa on ɗum ɗo ko mande go'o andirteɗo e neɗɗo ko moƴƴa jikkujo. Si feƴƴi ɗon ko neɗɗo ɗuɗɗinayɗo okkugol tawa hara kala ko heɓi o ñamata ha lanna hara o okkoral yimɓe ɓe wondi ɓe bimana ɗuɗɗinayɗo okkugol tawa hara o ittay sadaka ko ɗuuɗi ɗum ɗo kadi ko tindinay ɗum e faade neɗɗo ko moƴƴuɗo jikku. Si feƴƴi ɗon ɗen tatabum ɗum ɓaye ko ɗi piiji tati o addi ko nde neɗɗo wonayɗo no reeni e lorrugol yimɓe ɓen kafful adha buy noon ko ɗo ronki heɓude jikku moƴƴo ka renagol e lorrugol yimɓe ɓen
tawa hara no wawi wonde ɗo haray mo henti yeeso himo okka, kono hara o renaki e lorrugol yimɓe ɓen, tentinita len ka haqqeji maɓɓe ka sengo teddule maɓɓe. Ka sengo teddule maɓɓe ko honnum renagol e ñu'ugol ɓe, e renagol e aybingol ɓe, e renagol e firtugol gundoji maɓɓe. donc haray wongol neɗɗo reeniɗo e lorrugol yimɓe ɓen, ɗum ɗo kadi no tawa e moƴƴugol jikku. Kanko imamna Hasanul Basri, kanko ko ɗiɗo sifaji tati o sifi neɗɗo ko andirte neɗɗon ko moƴƴa jikkujo. E goɗɗo ko kadi goto jeeyaɗo e tabiina e wiyeteɗo Abdullah ibn Mubarak, oɗo kadi ko karamakojo jeeyaɗo e karamakoɓe mawɓe e fillotoɓe hadise e jannguɓe fiqhu kadi. O wi wo kanko wo husnul khuluq fi salasi khisalin, moƴƴugol jikku no e nder e geɓe tati. ko ɗum woni ɗum ijtinabul maharim wa talabul halal wa tawsi'atu ala al iyal. wo ko renagol e piiji harmuɗi ɗin e ɗaɓɓugol ko laaɓi dagi faggitora ɗum e yanñangol ɓeygure muɗum nden. o wi wo ɗiɗo tati ko neɗɗo moƴƴa jikkujo tum wawi wadde ɗum ɗo. kala neɗɗo wawɗo renade e piiji harmuɗi ɗin tawa o ɓattotako e ko harmi few, kala ko wi'a ɗum ɗo no Allah no harmini ɗum ɗo o ɓattotako e majji. iɗe mari karamakojo men goto wiyeteɗo Imamu Zahabi, imo windi deftere no wiye Al-Kaba'ir. kala humpaɗo andude piiji ɗi Allah haɗi harmini yo julɗo woɗɗito e majji no droit darde nden deftere. hay fi kala hadisaji no toon mbuyi lo uɗi selon karamakoɓe no yewtiri wonde ka nden deftere Al-Kaba'ir hadisaji no lo uɗi no heewi e mayre. kono noon yoɓe andu on winduɗo ɗin hadisaji lowɗi na fi o anda hadisaji ɗin no loyi. ko ɓay yewtere nde woni yewde nden ko tarhibu e tarhibu, bi mana ko rerɗingol yimɓe ɓen e moƴƴere, doginaɓe pottintinnaɓe e bone. waɗi so jolni ɗin hadisaji ɗin ka nder deftere makko. sina ɗum so daari e defte makko hedditiɗɗe wona Siyaru Alamin Nubala ɗen en ko deftere tawata hara ko sifiɗe fi siraji karamakoɓe heewɓe e ila e zamanu makko ha hewto e nelaɗon sallallahu alaihi wasallam. donc aray ɗon o addali eɗen defte ɗon o addali hadisaji lowɗi ko histoire ji yimɓe karamakoɓe moƴƴuɓe feƴƴunoɓe ila e zamanu makko ha hewto e nelaɗo sallallahu alaihi wasallam woni ko windeɗen defte ɗon. haray on ɗon bimana on ɗon mo yewti yewtereji buyi yowodirɗi e andugol ko ɗum woni piiji bonɗi harmuɗi ɗi Allah on haɗi e nde deftere makko nde attiɗen sifade fi muɗum wiyetende Al-Kaba'ir. donc joni noon kala wawɗo woɗɗitade ɗin piiji ɗi Allah on harmini ɗon oɗo imamna Abdullah ibn Mubarak wi haray neɗɗon ko moƴƴa jikkujo. ko ɗum woni ɗum ko ijtinabul maharim wa talabul halal wa tawsiyatu ala al iyal, bimana ko woɗɗitagol harminaɗi ɗin e ɗaɓɓugol ko laaɓi dagi faggitora ko laaɓi dagi. sabuna yimɓe hewɓe no jarribora e ngu zamanu men ɗo ɗaɓɓirgol no harmini. ko yimɓe ɓen ɓe tefa ko honto jawdi ndin iwi no ndi ardi o no ndi ardi ɓe jaɓay. ari e hadis ka nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki hewto no yayi e zamanu ngun e ɗe mofte an ɗo tawa hara hiɓe faala piiji joyi, hiɓe yejjiti piiji joyi. no jeeya e ɗin piiji joyi ɗi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam lintuno ɗon hara yimɓe ɓen no yiɗi heɓugol jawdi, kono hara ɓe yejjiti andugol ko honto ndi iwri. kala ka woti yii jawdi no nokka tun, no kuulo tun, no ñuko tefa ko honto iwri sino laaɓi e si laaɓa. donc haray ɗaɓɓugol noon len ko laaɓi faggito, ko laaɓi wuura, ko laaɓi faggira ɓeygure mum nden ko laaɓi, ɗum kadi ko jeyaɗum e moƴƴugol jikku. si feƴƴiɗo on tata ɗum kun e ko kanko Abdullah ibn Mubarak ko yewti ɗo kon at-tawsiyatu ala al-iyal, ko yanñangol ɓeygure muɗum nden. si Allah yanñanima feere woni hiɗa mari dépense yaajuɗo, hiɗa mari moyen ko timmi, wota ɓittinan ɓeygure ma nden tawa ɓe ñamata ko weeli, ma ɓe ɓornotata ko laaɓuɗi labaɗi ɗi fof faaleteɗin e hoorele hara hiɗa mari. donc haray yanñangol ɓeygure muɗum nden kadi ko jeyaɗum e moƴƴugol jikku. sabu noon nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ari e hadis kaɓe maaki wonde ko hommo ɓuuri e moɗon moƴƴude ko ɓurɗo moƴƴade e ɓeygure mon nden. khayrukum li ahlihi, ko ɓuuri moƴƴude e mon fof ko ɓurɗo moƴƴude ɓe ka nder ɓeygure muɗum. si tawi woni ɓe wonduɗa ɓen ka suudu wi heɗa moƴƴi ko on tuma wiyete heɗa moƴƴi, na ya yaltu yaasi tawa ɓe fottuɗa ka yaasi wiya kaari no moƴƴi on tigi tigi on ko neɗɗo moƴƴo noon, ɗum kay no moƴƴi nam fa biha wa ni'ma. kono si tawi woni ko ɓen to tummantatama ka nder suudu ko yiite ɓen ɗon anda hiɗa moƴƴi, haray ha joni a moƴƴal taw. donc moƴƴagol e ɓeygure mum nden kadi ko jeyaɗum e piiji moƴƴuɗi ka jikkuji. donc haray woɓɓe moƴƴuɓe feƴƴunoɓe ko kadi wi'i wo husnul khuluq an yakuna min annasi qariban wa fima baynahum ghariba. ko nde tawata hara hiɗa yi an e yimɓe ɓen hiɗon ɓattodiri, hiɗon weldri, hiɗon naɓiti moƴƴa, kono hara hiɗa reeni e ko maɓɓe kon, hiɗa reeni e ko maɓɓe kon. wota a wondir e goto fiiɓa himo mari, wota a añumo kay noon fiiɓa himo mari, ta wonu mon e makko fiiɓa Allah no yajinani mo arsike an a mara. kono noon ta jokkirmo kadi tawa ko fii ko mari ko jokkirɗamo hara so ala haaju ma ala e makko. donc nde ɗum ɗon haray
e jeeyaka e moƴƴugol jikku. Joni noon ko honnum moƴƴugol jikku ko nde yiɗata yimɓe ɓen haray ɗon ɓattodiri, hara hakkunde moɗon no moƴƴi hiɗon nafidiri e hiɗon wondiri no moƴƴiri. Kono noon hara hiɗa reeni e ko maɓɓe kon si wona ko ɓe towni ɓe jonnu ma, ta jokkir goto fi ko makko kon. Woɓɓe goo wii ko honɗum woni moƴƴugol jikku wo kafful adha wa ihtimalul mu'min, wo ko renagol e lorrugol yimɓe ɓen e teddingol yimɓe gomɗinɓe ɓen. Ɗum ɗo kadi ko moƴƴugol ko e nder piiji moƴƴuɗi jikku ɗin sifa. Joni noon haray ɗiɗo fuu ko andinale, bimana ko sifaji holluɗi wonde yimɓe ɓen no hani moƴƴinde jikkuji maɓɓe ɗin woni ko jantiɗen ɗoɗe. Joni noon woɓɓe goo kadi no wii wo ko on woni moƴƴugol jikku wo an yakuna kathira al haya galila al adha kathira salah saduqa al lisan galila al kalam kathira al amal qalila al zalal qalila al fudul wa an yakuna jami'a a'malihi lillahi ta'ala. Oɗo ceernojo wi o ceernojo ɗo kadi ko ceernojo jeyaɗo e karamokoɓe windoɓe hadisaje wiyeteɗo Darul Qutni wurnoɗo e nder leydi Irak. Haray mo mari defte buy ko jeyaɗo e mutashaddidina en tawɓe hara hadise si wona tuma laaɓani mo pos hay hunde o windata, sabuna e nder Sahihul Bukhari ko ɗo tun heeɓi ɗaɓɓituɗo toon ɗen ha wi yi hadisaji goo toon ɗen tawiɗe sella. Donc luttuɓe foppo hay goto heɓanali ɗum ɗon Imamul Bukhari. Joni noon ɓay feƴƴi e zamanu makko ari to yi neeɓi ha e zamanu Ibnul Hajar al Asqalani, on noon kadi o yilti o ɗaɓɓiti waɗi bahas, o ɗaɓɓiti ha o yiiti hadisaje ɗen, o ɗaɓɓiti e silsilatul rijal ka sanadul hadis, ha o wi ko Imamul Bukhari woni ko jogui gonga. Imam Daraqutni haray kon ɗo woni yiyal moƴƴa, on ɗo woni famale, kon noon falji. Donc haray ɗum ɗo ko en andu tun ko hombo woni Imamul Daraqutni waɗi si janti ɗen ɗum ɗo, kono haray wona jantagol golleji maɓɓe ɗin tun. Kono noon woni ko wi ɗo wo ko honnum woni moƴƴugol jikku, ko honnum andirte neɗɗo ko moƴƴa jikkujo, ko nde tawata hara imo ɗuuɗi hersugol, hara wonal neɗɗo mo hersata, ko nde tawata hara ko neɗɗo fanduɗo lorrugol yimɓe ɓen, ko nde neɗɗo on wonata tawata hara himo ɗuuɗi waɗugol piiji moƴƴi ko nafata yimɓe ɓen, hara ko intérêt général, himo ɗuuɗi wonde kadi wowlugol gonga, hara ko neeɓi kon o sattata ha o wola fenade. Ko neɗɗo kadi himo duwa wonde kadi neɗɗo mo ɗuuɗa haala ha feƴƴiti, hara ka fotta wono wowla tun, ka fotta wono wowla tun. Himo duwa wonde neɗɗo kay ɗuuɗugol golle, bimana hara golle ɗen no ɗuuɗi ɓuri haala kam. Himo duwa wonde neɗɗo kadi fanɗuɗo falsugol, tawata hara toujours ara wonali ka ukkodirɗa e goɗɗo o a innayi ara emi torike o yaafuyi ara mi bonni on ɗo yaafe, kono neɗɗo wonata fanɗuɗo mortagol, bimana fanɗuɗo waɗugol palji. E nde neɗɗo o wonata kadi mo ɗuuɗa waɗugol piiji ɓurtuɗi ɗi faandi ɗen ndin, bimana si innama ɗo kaari no mari jawdi e sooda piiji ɗi tawata har hay goto mala sifa muɗum, waɗa ha wona bewre, siko jama ɗo joni inne ɗo hande ko jama kaari, defa ñameteji ha ñamete ñaame ha hibbe, siko fi ko yimɓe temeɗɗiɗo arayno defa fi yimɓe wulure, fiyo inne kaari no bañi bonna piiji, ma si innama ɗo ɗen joni haray hande kaari no wadde ɗo joni wano haaju koko raɓɓiɗi o noddita biimo ande nder leyɗe hakkude ɗon ɗen foppo fiyo aru tawe holla bañare, ɗum ɗon haray moƴƴa ko téléma ɗen ɓurtale ɗo woni ko faala wiwde, wona fi ɗuɗɗingol dewe. Donc ɗum ɗon woni ko faala winde ɗon qalilal fudul, fanɗuɗo hara ko fanɗuɗo ɓurtingol piiji feƴƴutude, ma ɗum wongol ɗo fi no mari jawdi kañum hara ñaamay ke yiɗa wono ñaama tun, hara accata hendu heeje wifa ɗum haynde wotere, na fi kan haala worugol. Donc haray ko téléma ɗen ɓurtale ɗo woni ko faala wiwde. Donc oti neɗɗo on o wona ɗigguɗo, o wona ɗoftiɗo mo e makko, o wona heewɗo jarnugol yimɓe ɓen, o wona heewɗo muñagol. Ɗiɗo on fof ko sifaji ɗi tawata hara ko gotum ɗi sifara fi ko yowdire e ko moƴƴuɓe feƴƴunoɓe sifi kon e andingol yimɓe wonɓe moƴƴuɓe jikku. Joni noon haray si ɗum ɗon feƴƴi no wirɗen noon ko toɓɓere tataɓere nden noon, haray si ɗum ɗon feƴƴi hiɗen sifo yoga e toɓɓe hollude ɗen ɗon kadi ko sifaji ɗi tawata hara neɗɗo on si sifitori ɗin ɗon haray ko moƴƴa jikkujo, wono aranum e muɗum wiwɗen wonugol neɗɗo muññotoɗo fi huluqu sabr, ma fi muññagol e wawugol heññude si heeɓi masibo. Ceernojo on wiɗo no jeeya ko moƴƴinta jikkuji neɗɗo, wa min mahasini akhlaqil mu'min allati tajalla biha as-sabru wa ihtimalu al-adha fi zati llahi subhanahu wa ta'ala. Amma sabru fa huwa habsu an-nafs ala ma takrah wa ihtimalu al-makruhi bi naw'in min ar-ridha wa at-taslim. Fal-mu'min aw al-muslim yahbasu nafsahu ala ma takrahu min ibadati llahi wa ta'atihi wa yalzimuha bidhalika iljama wa yahbasuha bil ma'asi
fala yamsauha yahzuna wala yatrukaha tadhallu inda ma'asiyatillahi subhanahu wa ta'ala wa bihasbiha wa yahsabu nafsaha ala al-bala idha nazala biha fala yatrukaha tajza'u wala taskhat idhil jaza'u kama qala al-hukama ala al-fa'iti afatun wa ala al-mutawaqqi sakhafa wa ala al-maqadir mu'atabatullahi al-wahid al-qahhar. Naam, haray o wi ɗo wo no jeeya e ko moƴƴinta jikkuji neɗɗo julɗo on nde o wawata wonde muññiɗo. Kono no woni muñal ko wiyete muññagol ko dumbugol wonki munkin muññinaki e hoore ko ki añi kon sabuna neɗɗo on andetaki simo muññi si wona tuma o heɓi ko añi tanki himo heɓude ko yiɗi kon himo heɓude ko faala kon tun haray ha joni andetaki so tawi himo muññi. Donc ko ɗum waɗi si andingol kon ɗum woni muñal la définition ko wiyete kon tarifu sabre haray ko nde neɗɗo on o wawata dumbude wonki makko kin o muññinaki saha nde woni ki heeɓi ko ki añi ko on tuma andete si neɗɗo no muññi. Mi jonna e misal si neɗɗo so ari ɗo a tawi neɗɗo no jibinana boobo aynata haray on torama muññagol. So ari ɗo a tawi neɗɗo no jombi aynata on torama muññagol. So ari ɗo a tawi neɗɗo no heɓi jawdi buyi mo juhira jawdi bus so ari ɗo a wiyata on torama muññagol sabu no na ko añi o heeɓi ko sa ar tawde himo perdi ma aru tawde himo mayra ma ar tawde himo nawni ma himo nawnira ma himo heɓi hunde sunindemo ko on tuma wiyata on torama muññagol. Donc e jaka yo neɗɗo on andike si himo muññi wo sa nde o heɓi ko añi. Donc joni noon andingol ngol ko ɗum woni muñal ko nde neɗɗo on wawata jogitade wonki makko kin o wawa dumbudeki sa nde o heɓi ko ki añi. Ɗum noon ko goɗɗum ngo amma no ronditagol ngol lorra hara ko wawgol muññagol lorra immorde ko iwri e woɓɓe go hara wona ko heɓanɗa hoorema sabu no nawnugol ma nawnirede ma maygol ma perdugol jawdi ɗum no wawi wonde hara na goɗɗo heɓima hara ko hellama an iwri. Amma noon si tawi ko goɗɗo go iwri hella muɗum hewtuma hara no wodi mo fela wi a daari ko defuɗalam ma daari ko waɗɗalam ɗon kadi ko goɗɗum go ko ɗon wiyete ihtimalul aza. Joni noon neɗɗo julɗo on himo haani wawde muññinde wonki makko kin e dow rewgol Allah ngol taw sabu on ɗum muñal no mari façon ji buyi no jeeya e muɗum muññagol e dow ɗoftagol Allah no jeeya e muɗum muññagol e hoore lorraji ɗi yimɓe ɓen woni e wadde oti ɗin no jeeya e muɗum muññagol e hoore albala uji ɗi Allahu rewni e hoore oti hara wona goɗɗo goo woni sabu mo fewta o ina ndaare ko defuɗala ɗiɗo façon ji woni façon ji muñal ɗi. Joni noon hiɗen atto jandade taho muññagol e hoore rewgol Allah neɗɗo on himo duwa muññade himo duwa wonde neɗɗo muññiɗo e hoore kala ko heɓimo immorde e rewgol Allah. Mi jonna misal wano horugol e sa'i nde ñalle juuti hara kadi nangue no wuli donc on tampere haray sa dartiri wonkin ko faala fewno sa ɗon ko ya ƴettu ndiyan yara ma ɗum ko ya ƴettu ñamete ñama. Donc muññagol ɗum ɗon salo jaɓande wonkinkin ko ki faala kon waɗa ko Allah faala kon ɗum ɗon ko muñal e dow ɗoftagol Allah. Ma ɗum wiyen ɗo ɗen jemma yaasi on no ɓuuɓi fewndon sa ɗon ko faalaɗa o ko natugol ka nder wanare ma walɗa suddoɗa ɗanoɗa wawugol gertade salano wonkinkin ko ki faala kon immo salligo juula ɗon jemma on fo ha ka suba yoni immo yaka julirde juuloya ɗum ɗon woni muññagol dumba wonkinkin e hoore ko ki añi kono hara ko e hoore ɗoftagol Allah ɗon na goɗɗo defu mataw. Donc haray noon ɗum ɗon ko façon e muñal ɓurgal e moƴƴude noon kadi sabuna si neɗɗo on so wawi muññade e hoore ɗoftare Allah kono ƴette misal tataɓal fewndo hajju hewti himo mari ɗo mbuuɗi no wodi ko faala warrude ɗi goɗɗum go tawata hara so waɗino ɗon ɗi wuntanenomo haaju makko on few o enna o ɗiɗo mbuuɗi si Allahu on jaɓi mi ƴettay ɗiɗo mi ɗaɓɓira visa mi yaha Makka mi hajjoya ka suudu Allah ma mi ƴettay ɗiɗo mi yaha mi waɗoya umra mi waɗirta ɗiɗo beleɗe an aduna ɗe mi faala wadde ɗe. Donc ɗum kadi ko muññagol noon ko ɗum woni muññagol e hoore ɗoftagol Allah. Donc si feƴƴi ɗon ko muññagol e hoore albala uji jippoto ɗin e hoore neɗɗanke on. Joni ko ɗum won ɗum neɗɗo on o heɓa ɗo nawnare no wirɗen ni nane ma Allah jarriboramo ɗo ɗen wonugol neɗɗo e jukkunnajo ma ɗum Allah jarriboramo ɗo ɗen perdugol jawdi fuu perda mananko on fof nde wotere ma Allah jarriboramo mayrede hara ko mo ɓuuri yidde mo ɓuuri hiɓɓude kadi woni ko mayanimo muññagol ɗum ɗon kadi haray ko jeeya ɗum e dewal sabuna muññagol ngol no ardi noon fof ko moƴƴere wonande julɗo haray si ɗum ɗon aruyande hoore julɗo wona yo ɗeñƴo wona yo hulo ena ndaare komi heɓi jaka mi anda min ko mi waɗi
e jaka ko ni min Allah moyranimmi o ɗeñƴo ha hara o wawata muññade hara yiiɗo mo o anda e kaari heeɓi probléme sabu nan woodi yimɓe jogiiɓe o sifitorɓe on sifa tawɓe wawata muññade e hoore albalaw ko yani e hoore maɓɓe kala probléme mo ɓe heeɓi taguefo ngon fof anda e kaari naati e probléme wawata heññade probléme ji maɓɓe ɗin wonaka nder vie privé maɓɓe e hoore nde o muññi o muññaki o ɗum wawata yeltude kodduri e Allah mapare bani adama ittata kodduri e Allah nam ari e hadis ka nelaɗo salah sallam maki la turaddul qadaru illa biddu'a ala hay hunde ko yiltata kodduri e Allah si wona du'a nam aray torare Allah no yilta kodduri e Allah no yilta kodduriyeji makko goo kono noon ko ɗum ɗon fof e hoore muɗum koye neɗɗo on ko so muññike ɓuuri o moƴƴande donc o muñño sabu wawgo ɗeñƴa gongol ma gerta gongol ko yeddugol Allah no si neɗɗo mayrama ɗo o fesi o ceembetiki o waɗi piiji ɗin foppo o fesata ɗon le ha mo mayra arta ɗum ko yeddugol Allah noon Allah wi ya muño ko Allah hokkuma o jattiti kadi donc haray ko ya waw heññude muñoɗa ma jarrabu ye heeɓima joni perdugol jawdi yo andu ko neɗɗo ko Allah taw luɓnoma ndin jawdi so ƴettiti haray ko ya muñanamo kadi jarnamo andi o luɓena o jatti si feƴƴi ɗon ko en adda yoga e ayeje tindinɗe wonde Allah subhanahu wa taala no noddi en faade e muño sabu Allah subhanahu wa taala daari ka Qur'an ya ayyuhalladhina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun kono e jiyaaɓe Allah gomɗinɓe muññito ɗon kadi wawon kadi heññade arrabtu ko tongagol ko misal mum neɗɗo fokki ton ɗo sonkude o wolanama haalaji mettuɗi ha tawa si a wawali jogitade hoore ma fewndo sayi ɗon ko welete hokko immagol banton wawgol muññitade ɗon ɗen ko no wiyete arrabtu tongugol hoore muɗum pina hoore ma hara jaɓali wadde ko wonki makin faala ko jokka beleɗe ɗe ma tewtoɗa cheytane waɗa piiji bonɗi ko tawatara sa waɗi yanin say ko ɗum woni rabitu wattaqullah hulon Allah kadi si tawi hulon Allah fi jo on malete la'allakum tuflihun Allah dalanen ka Qur'an kadi wasta'inu bis sabri was salah muññitore wallinore bimana kala golleji ko jokkuɗon e dina mon kan wallitore fiyo ɗimmarsan on e muññagol wallitoron kadi juulugol Allah on dalanen ka Qur'an kadi wasbir wa ma sabruka illa billah muñal ma ngal wonali sona fi Allah kala ko muññiɗa ko fi Allah kala ko muññorɗa fi Allah Allah subhanahu wa ta'ala o yoɓete Allah dala nen ka Qur'an kadi wasbir wa ma sabruka wasbir ala ma asabaka inna dhalika min azmi al umur muñño e hoore kala ko heɓuma sabu noon muññagol ko jeeya ɗum e pellital fiyakuuji muññagol wawgol muññade e kala ko heɓi ɗum ko jeeya ɗum e pellital fiyakuuji Allah subhanahu wa ta'ala dala nen ka Qur'an fahi wa bashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun Allah daali weltimɓe muññiɓe ko homɓe woni ɓen ɓe tawata harasi masibo heeɓiɓe ɓe innay menen dey ko Allah men wonani menen koko Allah woni ka men hootata inna lillah wa inna ilayhi raji'un menen ko fi Allah men woniri kala ko men waɗata ko fi Allah koka makko kanko Allah kadi woni ko men hootata Allah daali ɓen ɗon hara yaafuyeno e hoore maɓɓe o salawatu ɗo namo juulugol salligo juula bimana ko yaafanagol ɓe bakkatuji maɓɓe ɗin no e hoore maɓɓe e yurmingol ɓe kadi naadoyaɓe aljanna ɗum ɗon kadi no wonani ɓe sabu honnun ko ɓen ɗon woni fewuɓe ɓen ko ɓen ɗon tigi tigi woni fewuɓe ɓen ulaika humul muhtadun Allah daali e aya goo kadi ayaje sifiɗɗen fi muñal no ɗuuɗi Allah daali wala najziyanna alladhina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun Allah daali pellet men yoɓay o nuno ɗo ko nunu tawkid kaw ari o haray gollal ngal ko tentinangal moƴƴa précisa ngal Allah daali menen nde men yoɓay ɓen muññiɓe joddiji maɓɓe ɗin ko ɓuri moƴƴude e ko ɓe golluno ko bimana sa waɗi ɗo hunde wotere moƴƴere a muññike lorra ko heɓoto e muɗum kon wono da'awa ƴetten misal a muññike lorra ko heɓoto e nder da'awa kon Allah on no wawma yoɓude joddi waɗɗo da'awa o yoɓama kadi ko ɓuri moƴƴude joddi waɗɗo da'awa sabu ko muññiɗa kon e nder lorra ko heɓato e muɗum kon haray wodi hadisaje buyi kadi tindinɗe faade e neɗɗo on no hani wonde muññiɗo no jeeya e majje qawluhu alayhi salatu wassalam yaqulu llahu idha btalaytu abdi bi habibatayhi ay aynayhi fa sabara awadathu minhum aljanna nelaɗo sallam maaki e hadise mo imam muslim filli ka kitabu zuhud mo fillimo kadi ka kitabu tahara imam al-bukhari kadi no fillimo ka kitabu zakat
aray wonde neɗɗo on si Allah subhanahu wa ta'ala on jarribori neɗɗo on ƴettitangol mo gite makko ɗen ɗiɗi ko ɗum woni wumingol mo, si o muññike e hoore ɗum ɗon Allahu on wattitanaymo ɗe aljanna. ɓe mana kala neɗɗo heɓuɗo wumugol o wumi e taw o yiyata hay hunde, so tawi woni o muññike e hoore ɗum ɗon o ɗeñƴaki ma o yeddiral ɗum Allah ma o naati e shirkangol Allah fi o heɓu lekkele, Allah subhanahu wa ta'ala on wattitanaymo ɗe e aljanna. ari e hadis kadi kanelaɗo sallah sallam maki ala hay hunde ngalu ngu neɗɗo julɗo okka mawnungu teddungu hewti so wawi muñaade. donc haray ɗeɗo fof ko ayeje tindinɗe faade e muñal, tindinɗe faade e neɗɗo on, e hadisaje tindinɗe faade e neɗɗo on so wonde so muññike haray ko moƴƴere wonandemo. joni noon ƴetten yoga seeɗa e mise hollude wonde woodi moƴƴuɓe feƴƴunoɓe tawata hara ɓe heeɓi lorraji ɓe muññi e hoore muɗum no jeeya e ɗin mbadiji e feƴƴude e hoore nelaɗon sallah sallam. o wiɗoɗen wo hadihi suwarun min suwari l ihtimali l adha kanat li rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam wa suratun ukhra lahu qasama yawman malan فقال أحد الأعراب قسمة ما أريد بها وجه الله فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم فاحمرت وجهه ثم قال يرحم الله أخي موسى لقد أوذي بأكثر من هذا فصبر. والحديث رواه الإمام البخاري ورواه المسلم في كتاب الزكاة. haray o qissa ɗo ko qissa feƴƴuɗo e hoore nelaɗo sallah sallam ñande goo nelaɗon sallah sallam no senda jawdi ka qissaji ɓe wi ko jawdi kon hoyri. wo goɗɗo goo o aroyi toon ɗen aade mburure fulawayankojo o ari o inni o ɓaytay o heɓali kanko ma ko heeɓi kon no fandi o inni nde sendore ɗo no na fi Allah sendira nelaɗon sendiri ɗum ɗo giɗale e sabuji ɓe sendirali fi Allah. on tuma ka qissa on ɗo ɓe raɓɓindinni ɗo aray ka qissa ɗon nelaɗon sallah sallam ɓe mako no wayi hak ɓe maki e bone ma ɓe wi on foppo ko min ɓurata on hulde Allah, on foppo ko min ɓurata on hulde Allah. ko o ɗo woni fitina attiɗo wadde ka nder l'islam e gurdam nelaɗo sallah sallam. sabuna no jeeya e fitina ko honde tuma fuɗɗi ko kanelaɗo sallah sallam feƴƴini murtugol khawari jeyn ɓeɓe saydna Bakar waruno fewno ɓay ɓe yalti ka diina ɓay nelaɗo sallah sallam feƴƴini taw buyi sikkuna wa haray l'islam o lanni wonde haray ko régime autoritaire annabajo o maayi donc haray l'islam lanni kala hetti hoore muɗum hay si juulal hay si ittali zakka hay si oral. saydna Bakar immi darti gerti ɓen saliɓe ittude zakka saliɓe hurde accituɓe juulugol wonno jihadi molanadi hakkude makko e maɓɓe. donc ɗum ɗo woni fitina ɗiɗaɓo on waɗɗo ka nder l'islam. fitina arano on ko o fitina ɗo neɗɗo goo ka nelaɗo sallah sallam sendiri jawdi ɗo oyni wo nelaɗo on ɓe hulali Allah ɓe sendiri ndi jawdi ɗo giɗale nelaɗon sallah sallam maki bonema hulu Allah ɓe inni on foppo komin ɓurata on hulde Allah, si min mi hulali Allah haray ko mbo hulata Allah komin yirɗon kulol Allah. on tuma ɓe seytini moƴƴa ha gite maɓɓe ɗen wojji kono ɓe ko honno ɓe wi ɓe piyali o ɓe yennali mo ɓe waɗali hay hunde ko ɓeyni tun yo Allah yurme Moussa koto an ɗum ko annabi Moussa ɓeyni yo Allah yurme o siɗɗo an wiyeteɗo Moussa ɓe wi on o lorranoma ɓuuri ko komi lorraɗo kono o muññi. donc mi mana annabi Moussa lorranoma e lorraji boyi ɗen andi sifanama fiidin ka sengo ɗerol sakkitoro ka suratul ahzabi ko ɓe lorraynoɓe Moussa kala dal ɗo ya alladina amanu la takunu kalladina adaw Moussa fa barrahu llahu mimma qalu. donc alay ɓe lorrunomo moƴƴa Allah on dandiɓe bone ko woli kon yala nadde on qissa ɗo mbayna sira wonde jangude haray ko fiyen andu tunɗo wonde lorrede muñño feƴƴi e hoore nelaɗon sallallahu alaihi wa sallam tigi. o sahabajo ɗo kadi wiyeteɗo Khabbab ibn al-Arat o wi wo shakawna ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa huwa mutawassidatun burdatan lahu fi dhilli al-Ka'ba faqulna ala tastansiru lana ala tad'u lana faqal قد كان من قبلكم يؤخذ الرجل فيحفر له في الأرض فيجعل فيها ثم يؤتى بالمنشار فيوضع على رأسه فيجعل نصفين ويمشط بماء ويمسط بأشانيت الحديد ما دون لحمه وعظمه ما يسده ذلك عن دين الله. الله أكبر. والحديث رواه البخاري. haray o sahabajo ɗo wiyeteɗo Khabbab ibn al-Arat radiyallahu anhu o wi wo ñande go men arno men wulliti ka nelaɗo on fi sattende men inni nelaɗo a toranta ko men Allah yo Allah ittan men nde sattende seeɗa a toranta ko men Allah yo Allah hayfinan men waɗana men nema seeɗa o walla men e hoore ɓe ayɓe amen. on tuma tawi nelaɗo on no soɓɓidi ka suudu Kaaba hiɓe ɓorni burda maɓɓe o burda ko ɗi dolokaji ɗi goɗɗo ɓornoto jani e hoore dolokke toso kon
wo on tuma nelaɗon sala salamaki o wayi wo muññe wo yimɓe aranɓe ɓen moƴƴuɓe feƴƴunoɓe ɓen annabajo fewdo annabajo maɓɓe on si ari no yottinaniɓe diina kan yeru jaɓuɓe jokki annabajo on ɓen ɓe ɗim saliɓe jokkude annabajo on ɓe lorrayno ɓe wo ayi ayno neɗɗo no nangue o adde gayka ase ka leydi ha fewdo keeci o ukke ton ha ka fewdo keeci o ombite ɓe ƴetta seranwal wona ɗe seranje sekirɗe leɗɗe ɓe seeka hoore makko nden ma ɓe ƴettan pontinwal ɓe ira ka hoore makko ɓe fempa ha ngal muta o letto ɗon ha o maya ɓe ƴetta kadi ko waywa laɓɓe ɓe seeka ha ɓe ɓiira hakkude guri ngi tew makko ngu fof muɗum ɓe ko ɗum woni ɓe ɓolta ɓandu non ha hewtoya ka ƴiyal ɗum ɗo fuu muɗum feƴƴa e hoore makko fi tuy yo iw ko jokki kon annabajo on o accita dina ko annabajo on addi kon kono ɗum ɗon sakkota komo e dina kan himo wakkili o lette ɗon o tortire o tampine ha o maya kono ɗum accintinnali mo dina makko kam on tuma ɓayne laaɗon sifike ɗum ɗo on tuma sahabaɓe ɓen ɓe ande jaka kamɓe kadi ko yoɓe muñño ko heferaɓe makka ɓe woni ɓe lorrude kon yoɓe andu wonde woodi aranɓe buy feƴƴunoɓe lorraɓe ayeje qur'an buytindini ɗum allah dalika qur'an wa malana alla natawakkala ala llah wa gadi hadana subulana wala nasbiranna ala ma adaytumuna wa ala llahi falyatawakkalil mutawakkilun haray o aya ɗo allah subahana taala daali ɗo ɗen e konngudi woɓɓe wi'unoɓe minen haray min hoolori allah on fewno ɗo men e laawi amen ɓurɗi fewde ɗin min muññoto e hoore lorraji ɗi won ɗon min lorrude ɗin saabu hon noon ko allah koye hoore ko allah woni kala duwaɗo hoolorde hani hoolorde bimana kala faalaɗo hoolorde si tawi o hooloray yo hooloro allah hara hiɗen andi e ka qissa hakkude annabi moussa e ɓeya mbileɓe ɓay woni ɓe mbugike mbilew ngum ɓe sujjani ɓe sujjani allah o wolgiya sarabsaji dina ko ɗum ɓe wanno gaalo amanna bi rabbi haruna wa moussa ko firawna wino a qala amantu lahu qabla an adana lakum inna hadha lakabirukum alladhi allamakum sihra falaw gatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin walaw sallibannakum fi juzu'in nakhl ko ɗum ɓe wino qaalu la bayra inna ila rabbina lamon galibun menen men muññike kala ko waɗɗa men meɗen andi ko immorde allah ko allah men ruttoto donc haray men kala ko loruɗa men haray men muññike donc haray ɗeɗo ko mbaadiji feññinanayi ɗi e wonde neɗɗo on haray kala lorra ko heɓi e dow e nder diina kan haray yo muñño woni noon ko lorra kan ko heɓi ka ko e nder dewal ngal ma ɗum lorra kan ko heɓi ka ko jarrabiyeji iwruɗi nokkugo wona albalawji rewɗi e hoore makko ma ɗum hara ko yimɓe lorrimo tawata hara lorraji ɗi ɓe lorrimo ɗin koye nder noddangol allah haray ɗum ɗon fof muɗum ko yo muñño donc si feƴƴi ɗon ɓay haray leer o yahay to woni ɗo yeeso e raɓɓinɗinnayi toɓɓe ɗen haray toɓɓere hikkin nden ɗon nde ɗo waɗa yewtude ko fii ko wiwɗen hoolorgol allah e tuugorgol allah subahana taala ɓay kanko woni a samad haray julɗo o droit ka yi'ude wonde hoolorgol allah ngol ɗum ɗon ko fii tun ko ɓay ko wajibu ko tawhid wonde haray yoni winnugol joni tun min ko allah mi hoolori o sikka haray ko kasengo tawhid tun hoolorgol allah ngol woni ko diina bal o feƴƴay ɗon himo droit yi'ude wonde hoolorgol allah ngol taho ko farilla jeyaɗo ka nder diina ko finde jeyande e piɓe l'islamu ɗen sabu allah subahana taala yamiri yen hoolor allah e nokkiri buy allah daali wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin allah daali wa alallahi falyatawakkalil mu'minun haray ko e allah woni ko hoolore ɓe woni ko droit hoolorde joni noon haray neɗɗo julɗo on nde himo diininora diina l'islamu kan taho o noddito kan ɗon e nder diina ko yo taw himo ƴetti hoore makko fop no o woniri kanko e kala ko mari o weeɓito yeeso allah subhanahu wa ta'ala kala ko heɓimo yo andu koko iwri ka allah kala ko heɓi yo andu kadi koko allah subhanahu wa ta'ala woni ko okkimo naam ka tawhid en jaɓa wi'ugol wonde piiji bonɗi ɗin fof muɗum yen dambuɗe e allah sabu honnum hay so tawi koye allah ɗi iwri kono en dambataɗe e allah sabu moƴƴuɓe ɓen feƴƴunoɓe ɓen fo haye annabaɓe ɓen taho kala ko heɓi ɓe ko boni ɓe wullitorta ɗum ɗon allah annabi ibrahim ko wiwno wa idha maridtu fa huwa yashfin simi nawni ko allah sellintanmi o wiyali ko allah nawnintanmi kono ko wi simi nawni ko allah sellintanmi donc no anda si o nawni koye koddori e allah kono noon o dambali nawnare nden e allah kono o dambi cellal ngal e allah jinnaji ɗin ka suratul jinni ko ɗi wiwno inna la nadiri asharun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashadan
ɗi wino menen men anda si tawi ko woni konka hoore leydi ɗo ko bone fandana ɗum ɗi wiyali ko Allah fandaniɓe ko bone kono ka moƴƴere ko ɗi wiwno am arada bihim rabbuhum rashadan ka so tawi jooma ko woni konka leydi ɗo ko moƴƴere woni ko fandani ɗum donc haray ko ɗum woni ko falɗe yewtude nder ɗum ko andugol wonde hoolorgol Allah e dow kala ko haaju mo nanguɗa ɗum kadi nayo wonu tun ko tawhid non seulement ko tawhid ko ya andu kadi ɗum ko e jikkuji moƴƴi ɗin jeeya sabu nan woodi yimɓe heewɓe na seeɗaɓe goyi hiɓe hoolori Allah fanna man ni haajuji maɓɓe ɗin no marsirde no ɓe faalirano ñande kala jarrabu yani e maɓɓe ɓe woopitay ɓe yaha ɓe waɗoya shirku ko imma si ɓe nawnirama ɗo ɗen ɓe ɗaɓɓiri lekkele kala butani ma ɓe ɗaɓɓiri lekkele ka sengo du'aji ha moƴƴali kaɓe yeeta fi goɗɗo go kayne ittowo lekki ka woni wo hay si tawi ko ittirowo lekki no harmiri ɓe innayi modi andi o to yew ɗaɓɓoya to lekki ɓayi ɓe ɗaɓɓa ɗon argument ji ɓe bakay ɗum noon ɓayi ko fi cellal nam ko fi cellal kono Allah no tindinirma no ñawdorta Allahu on waɗali lekkele men nen e ka harmi ɗo donc haray wawugol jogitade hoore muɗum hoolora Allah e alhaaliji ɗin fo ɗum ɗon kadi haray ko jeeya ɗum e moƴƴere ko jeeya ɗum e moƴƴu e jikkuji moƴƴi si feƴƴi ɗon ko no yewten kadi haray ka fi moƴƴugol jikku ko nde neɗɗo on wonata no yiɗani yimɓe ɓen sifa ko yiɗani hoore makko kon ɗum kay koye jikkuji moƴƴi jeeya nde neɗɗo wonata himo yiɗani hoore makko ko yiɗani yimɓe ɓen kon himo yiɗani yimɓe ɓen sifa ko yiɗani yimɓe ɓen kon ɗum ɗoni e toɓɓere jeegaɓere nden e nder toɓɓe jikkuji moƴƴi ɗin joni noon dalil men e ɗum Allah subhanahu wa ta'ala on daali wa yu'thiruna ala anfusihim walaw kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun haray Allah subhanahu wa ta'ala on daali aya on no suratul hashr ka aya 9 haray wonde yimɓe ɓen ko homɓe woni ɓurɓe moƴƴude ɓen moƴƴude jikku ɓen ko ɓen yiɗanayɓe hoore mum suɓantoɓe yimɓe ɓen e hoore muɗum hay si tawi hiɓe ɓitti joni kon won ɗum hina ɗo ñamete hiɗa weela ɗimma ma on no weela muññoɗa an muññina hoore ma okkorama kanko o ñaama hiɗa faala ɗo yahude bi mana hiɗa faala ɗo yahude nokkel kaari siɗɗo ma goo no faala yahude tawa sa yahi be o yilto so yiltige be an yaha tawa ko goto e moɗon on wawata yadde be goto yaha an wiya joni min muññike ɓayɗo faala yahude an yahu waɗanayi donc ɗuyta nderera ko ma hino ɗo ko wona e sendede ɗum ɗo no sendede lellay donc yonata en fo ta a jaɓu rirɗinde hoore ma e ƴettugol wona fiyo ɗimmo e maɓe sendede ta ɓen faɗo bal wonu liddu ɗum ɗon tawa hara an hiɗa wakkili muññade lellira hella maɗa fiyo ɗimmo e maɓen heɓu fillama e qissaji wonde fewndo moƴƴuɓe feƴƴunoɓe ɓen ɓawa ɗo e hewti e saa'i tawi ko saa'i heege ala ko ñaame neɗɗo goo o tawi ko janngowo tawi mo yahi janngugol ka o yahi janngugol ton o okka qissaji gono wi ko lemunnere o okka lemunnere ɓayo hendi ke lemunnere nden o enni woyi wonde lemunnere ɗo miɗo weela miɗo faala ñamude nde kono mi naɓorana nde miññirawo an on ko on ɗon ɓuri lan wonde wata muññade min mi jandi seeɗa miɗo wawi muññade o ƴetti lemunnere nden o naɓorani miññirawo makko on ka suudu donc o hewti o ƴetti lemunnere nden o jonni miññirawo makko on miññirawo makko ɗo wi woyi wi min kay nde lemunnere ɗo mi hokko yeyde nene mi ƴettayde mi hokka nene am pay kum toso kunkun nde o ƴetti lemunnere nden o naɓi o jonni yumma makko eni nene hino lemunnere ko yaro joni hiɗo weela nene makko jaɓi lemunnere nde wi woyi min kay maranay nde ɗo babi o andinali hay pay kum toso kunkun o jaɓi tun o fanki pay kunku yeehi nene maɓɓe kadi ƴetti aade fiɓi décision wiwgol min kay maranay nde ɗo moodea ɓe hewtay joni ɓe weelano gasa ala ko ɓe ñaama ɓe ƴetti lemunnere nden ɓe woni ha moodi maɓɓe hewti ɓe hoɓi lemunnere nden ha moƴƴi ɓe ƴetti ɓe jonni moodi maɓɓe kay jaɓi lemunnere nden ɓay tay jemmi o andita ko pay kum an daway janngoygol bimbi janngo haray o mara ko ittirakoje nde mo yalta ɗo yawgol janngo ara ala ko ñaama mi maranaymo nde ha bimbi so fokkiti yaade kay kono mi yoɓinamo nde ɗo ko yaada e mbo ɓay woni ha weeti bimbi o ƴetti lemunnere nden o jonni ɓiɗɗo makko o wini joni kam woni yaade janngol naɓor nde ɗo lemunnere ittakoje ɓeɗo nayo noon hay goto anda o e ƴetti hay goto andinali o yaha o hokki kaarijo ɓawni ɓay ko jaɓi lemunnere nden o andi pellet hay nokku alaka lemunnere iwi ari ka nder suudu ɗon si wona nde waddornode o noddi pay ko miñira makko en ko nde mi hokkuma lemunnere nde mi nokkuma nde hanki a yarno nde o wi wo joni a war ɗo sen nden o noddi yumma makko e ben makko e miñam makko ɓe fof ɓe tummodiri ɓe hoɓi lemunnere nden ɓe sendi mo kala ƴetti bittu yari goto kala e maɓɓe heeɓi baraji ittuɗo sadaka tawi Allah no waɗi goto kala e maɓɓe arsike e nder nde lemunnere ɗo
donc ɗum ɗo woni mise feeñude heewde e hollude wonde e neɗɗanke on no ko yo mo haani yiɗande moƴƴere nden yimɓe ɓen sifa ko yiɗani hoore makko kon. donc haray ɗum ɗo ko mandeji feeñuɗi haray fa ala misali dhalik no jeeya e misal jigo kadi mi sifa konngol nelaɗo sallah sallam mislu gawli rasuli sallah sallam al muttafaqi alay la yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. haray nelaɗo sallah sallam maki hay goto e mawɗon gomɗinal mum timmata ɗo na wiyede haray o gomna o hoolaki Allah dey bi mana ko hay goto e mawɗon gomɗinal muɗum timmata hatuma o yiɗani hoore makko sifa ko o yiɗani hasuma o yiɗani ɗimmo e makko ɓen sifa ko o yiɗani hoore makko ɓen hoore makko kon joni so o yiɗani taw kon ɗo falana hoore makko tigi ko yelani kon hoore makko o yiɗani ɗum ɗon ɗimmo e makko ɓen haray gomɗinal makko ngal timmi. hay si tawi mo gomɗini kono so taynani o sifori haray gomɗinal ngal timmani. donc haray ɗum ɗo hadis on ɗo ko muttafaqun alay ko fottaɗo e muɗum. haray no woodi hadisa ayeje buyi qur'an tindinde faade e moƴƴugol jikku e wonugol neɗɗo yiɗanɗo ɗimmo e makko ɓe moƴƴere sifanno yiɗde hoore makko nden no jeeya e majje ko Allah subhanahu wa ta'ala on daali wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra. kala ko ardinan ɗon wonkinji mon ɗin e moƴƴere on tawoyay ɗum ko Allah. sa okkori neɗɗo sifa ko falanteɗa hoore makko ɗum haray a tawoyay ɗum ko Allah subhanahu wa ta'ala. si tawi kadi a okkimo sifa ko tawata hara ko hay kay no woni a falanake mo sifa ko falanɗa hoore makko haray ya andu kay ɗo ɗum ɗon kadi ko a tawoyay ɗon kala ko waɗi ko ɗum o yettata wala yahiqul makru shay'un illa bi ahli. donc haray no jeeya e jikkuji moƴƴi ɗin wonugol neɗɗo nunɗuɗo e wonugol neɗɗo hunnowo aadi. almumin la yara anna al adla bi ma'nahu al amu min awjabi al wajibati wa alzamiha إذ أمر الله تعالى به في قوله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وقال سبحانه وتعالى وأقسطوا إن الله يحب المقسطين وقال سبحانه وتعالى وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وقال إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. ayeji heewɗe no ari tindinde faade e nunɗal e hadisaji heewɗe wata jantade ɗo ɗe fof ɓay sagaraw men on woɗɗike moƴƴa. donc haray Allah subhanahu wa ta'ala yamiri en Allah dalika qur'an ɗo Allah no yamira faade e nunɗal himo yamira faade e moƴƴugol mana himo yamiri en yen wonu yimɓe moƴƴuɓe himo yamiri en yen wonu yimɓe nunɗuɓe himo yamiri en jonnutugol ɓadodiraɓe en ɗamɓen haqqeji maɓɓe ɗin ɗum woni sa heeɓi jawdi ɗum woni sa heeɓi jawdi tawi Allah no firtuma arsike eɗa arsike ma on no yaaji haray ko nde moƴƴotoɗa e yimɓe ma ɓurɓe ɓaɗodirade en ɗam ɓen hara kono moƴƴiri bi mana kala ko heɓuɗa haray haqqe maɓɓe no e nder jawdi ma ndi. donc si feƴƴi ɗum ari aya goo kadi ko Allah subhanahu wa ta'ala on daali wonde Allah o yamiri on yo jonnitu jon hoolaɓe ɓen hoolaji maɓɓe ɗen bi mana ko non ɗum si tawi woni goɗɗo hoolikama halfinima yo hettu goɗɗo hoolikema halfinima konngol wota yeeto ɗum wonɗo o goɗɗo hoolikema ari ñawlikema surrumo ha nde o heɓi ko yoɓma ha nde o heɓi ko yoɓirama wota yaw yettoɗa yimɓe ɓen wonde min ko kaari ñawle ma ɓe yiya ɗum e jogo makko e na min an haare hay mara nde ñande ko ɗo ari min ko min ñawlimo ko waɗi ɗum ɗo ko. donc haray no jeeya e jikkuji moƴƴi ɗin wonugol neɗɗo moƴƴuɗo al ihsan wonugol neɗɗo moƴƴuɗo bi mana eɗen ande hadis mo tawata hara ko hadis andaɗo moƴƴa mo sayyidna Umar filli ka qissa mo ɓeynata hadis Jibril ko sayyidna Jibril arno tawne laaɗo sallallahu alaihi wasallam o jicci yeeso maɓɓe o landiɓe ko noon l'islam e ko noon iman e ko noon ihsan ko ɓe sakkitorno e wiigol ihsan ko an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. haray sayyidna Jibril ɓayoni ari landike ɗum nelaɗon sallallahu alaihi wasallam nelaɗon ko makuno ko raɓɓinɗingol wo ko wiyete ihsan ko wiyete moƴƴingol kono rewirta Allah wasiɗa sutimo so anga sutaki mo andu kanko emo sutima. Naam Allah dalika Qur'an kadi wa bil walidayni ihsanan wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil dhanbi wa ibn sabil wa ma malakat aymanukum. haray Allah dali haray no jeeya e ɓe ɓurata moƴƴade e muɗum bi mana ko honno hanɗa sifitorde e wongol moƴƴotoɗo e yimɓe ɓen ko ya fuɗɗor mawɓe ma ɓen taw. bil walidayni ihsanan bi mana bil walidayni ahsin ilayhima ihsanan kono moƴƴotoɗa e maɓɓe hattirde moƴƴagol
hattirde e moƴƴagol e ɓadodiraɓe enɗam ɓen e alyatimaɓe ɓen e miskinaɓe ɓen e kawtalɓe ma ɓen eɓe yimɓe ɓe voyasitata ɓen hay sina on kawtal kawɗo kono e makko on ƴawidiɗo e oto ha jippoyɗon ɗon ko on kawtal ko ɓe wiyete sahibul zambi e yimɓe laawi mo joɓaleliri e hoore laawol e ɓen golloɓe ma ka nder suudu ma siɗa mari boydiɓe ma hiɗa mari golloɓe ma ɗum ka patron hiɗa mari société golloɓe nder ton ara yoɓay ɓe woni ɓeɗo fof no tawa e ma malakate aymanukum ta en sikku ɓeɗo ko hara ko horɓe ma ko maccuɓe ma ɗum woni ko fanda e muɗum donc haray ɓeɗo fof muɗum hiɗa duwa moƴƴade e maɓɓe hattirde e moƴƴagol ɗum ɗon kay fof koka jikkuji moƴƴi si wi ɗon honɗum kadi e jikkuji moƴƴi ɗin asidiq wowlugol goonga neɗɗo on himo duwa wonde e alhaaliji makko ɗin fof ko moƴƴuɗo ko wowlowo goonga almuslimu yuhibbu sidiqa wa yalzimuhu wa yaltazimuhu zahiran wa batinan fi aqwalihi wa af'alihi idh sidiqu yahdi ila albir walbirru yahdi ila aljanna waljannatu asma ghayati almuslim wa aqda amaniyatihi haray neɗɗo on julɗo on e alhaaliji makko ɗin fof himo duwa sifitorde neɗɗo wonɗo wowlowo goonga ka feeñiwo ka wirniwo ka konngudi makko wo ka golleji makko wo sabu honnum goonga on ko fewnayɗo e naɓugol faade e ɗoftare ko ɗum woni albirre ɗiggal ngol allah ngol ko naɓata ko ka alijanna olle ko on woni hattirde e kala neɗɗo julɗo ko faala kala ko neɗɗo julɗo faala hattirde faale makko ɗen ko alijanna so heɓi ɗum no haray ala ko faala ko woni yeeso to donc haray neɗɗo julɗo on noon o yiyata wonde goonga on ko jikku moƴƴo simple hara ko ɗon hatti bal himo duwa yi'ude o anda wonde o jikku wiyeteɗo goonga d'abord wonugol neɗɗo gongo o taw ko farilla sabu honnon allahu on daali siɗon wowlude goonga bimana siɗon wowlude goonge allah daali ya ayyuha alladhina amanu taqullaha wa kunu ma sadiqina onon jeyaɓe allah gom ɗin ɓe huule allah wonon jeyaɓe e yimɓe goongayɓe ɓen donc goongugol taw ko farilla non seulement ko innugol ko jikku moƴƴo e andala no wowla goonga donc sikka ko ɗon hatti bal ko ya andu wonde wowlugol goonga ko farilla taw e hoore maɗa si a wowla e wowlu goonga donc si allah on daali kadi rijalum sadaqu ma ahadullahu alay allah manti ɓe moƴƴuɓe wowluɓe goonga ka o daali ɗon harayi ɓen ko worɓe goonguɓe koɓe foti aadude e allah kon qissa on ko suratul ahzab est ce que qissa on koye nder yewtere goo ari kono koyen andu do haray goongugol ngol ko farilla jeeyaɗo e nder farillaji ɗi tawtara no waɗɗi kala julɗo on tawi ɗo hunduko makko kon woola sabu allah daali wasadiqina wasadiqati ka sifaji gomɗinɓe ɓen fo muɗum e suratul ahzab ɓe yimɓe goongayɓe worɓe ɓen e rewɓe bimana worɓe goongayɓe e rewɓe goongayɓe ari e hadis kanelaɗo sa sallam maki alaykum bisidiq fa inna sidiqa yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna wa ma yazalu rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda allahi siddiqa wa iyyakum walkadhib fa inna alkadhiba yahdi ila alfujur walfujura yahdi ila annar wa ma yazalu rajulu yakdhibu wa yataharra alkadhiba hatta yuktaba inda allahi kadhaba waliyadu billah wal hadis rawahu imam muslim kitabul birri wasila haray e o hadis ɗo nelaɗo sa sallam maki o hadis ɗo nelaɗo sa sallam maki haray gomɗine haray goonge bimana mi yamiri on wowlugol goonga mi waɗɗike on wowlugol goonga sabu honnon goonga on o naɓay faade e ɗiggal ngol allah ngol naɓay on faade e alijanna ɓe maki kadi o gorko ko ni wonirta himo duumo e wowlugol goonga o duumo e wowlugol goonga o fillito goonga on ha o winde ka allah ko goongowo si tawi woni alandama hande a goongi janngo alandama a goongi faɓɓi janngo alandama a goongi ñande landaɗa o a goongi hande kadi a windete woni ka allah to wonde a on kaari on ko goongowo ko goonga tun o wolta donc haray ɗon a windama ka allah ka goongowo lanni ɓe maki kadi mi haɗi on e fenade mi rentini on e fenade sabu no fenade nden nde naɓay faade e halkare ndelle koko yiite naɓata gorko noon si heewi duumagol e wowlugol fenade o duumike e wowlugol fenade ha o windete ka allah ko fenowo on noon ka o winda ka allah ko fenowo on noon haray andama o fokkitira aljanna si wona har o tuubo ado mayde joni noon sifaji buyi no ɗo o feeñuɗi an e tindinayɗi faade e goonga sabu honnum goonga on no mari ndimɗe goonga no mari ndimɗe ko wawi soñude ɗen ndimɗe o ko yimɓe goongayɓe no jeeya e muɗum ɓuttugol e deeƴere neɗɗo so tawi ko o goongowo kala ko woli himo goongi o hulano munaɗa o sikkiti so tawina ko woli kon feeñi
si tawi woni kala mo annduɗa a yewtida e goto fenade, sabuna neɗɗo so woni fenowo himo yewtida ɗo e goɗɗo hande o wolana goɗɗo hara mi hulita oɗa nanoy, donc ka o humpiti kaari yewti o wonata tranquille. Ko heewi kon neɗɗo on so woni fenowo tawa ko fenade e tiktak tun o gollirta o wonata tranquille abada. Kono si tawi tun himo andi o fenali o jam faaki o walotoɗano hara o hula hay hunde haray o mapinama, sabu no hulata wola goɗɗo konngol janngo woltanemo goɗɗum ngo o yennamo hankino ko ɗum ɗo yeetiɗala, donc ɓerde makko nden taƴaki sam o seedi haray e ɓuttu. Si iwi ɗon ɗen ndimɗe ɗe neɗɗo gongowo soñata ɗen no jeeya e muɗum wonugol haray kala ka fotta a hulata townugol hondu wowla hara a hula goɗɗo no walliniɗo. Si tawi woni hiɗa andi kala ko wowluɗa a hula goɗɗo no landitima wi honno wiɗa ma ɗum kaari nani ko wowluɗa kon, kala ka fotta o towna e jungo o wowla ara e wallinowo ngo ala. Hay pullo no mari on proverbe en min hunde kaari ɗo mi towna e jungo mi wowla wallinowo ngo ala, sabu honno himo andi ko woni wolde konko gonga ala innowa on immoɗon hiɗa andi miɗo andi hunde kaari. Donc haray ɗum ɗo no jeeya kadi e mandeji andinayɗi wonde no jeeya e ndimɗe kadi hewtinayɗe neɗɗo wawayɗe suñinde neɗɗo moƴƴereji mawɗi so woni gongowo nde tawata hara kala ko o seediti haray ɓernde walike. Sin yeehi ha innama ɓeɗo fo menen si wowli men hoolaki nodde kaari on ɗon wolta gonga, on ɗon so noddama o seeditike haray ɓernde fo walike, par ce que no anda on ɗon o fenata. Donc ko seeditagol makko ngol ka woni ɗon wallinay ɗum ɓernde ɗum tun kadi haray wonanimo sabu soñugol ndimɗe ɗe tawata hara ko kanko petto wawi heɓude ɗen no. Donc so tawi nelaɗon sallah sallama ko ɗum ni ɓe siforno adoɓe nelede taw kala ko yeddotirano makka ɗon inno kaari wowli gasi noddo e Muhammad. So nelaɗon sallah sallama noddama ɓe seeditike ɓe wi ko ni warri haray ɓernde fo wali ko foppo no andi haray ko non woni. Donc haray ɗum si feƴƴi ɗon neɗɗo on e sifaji ɗi neɗɗo moƴƴo duwa sifitorde ɗin ko nde wonata neɗɗo okkowo e nde wonata neɗɗo e teddugol ngol na mawnintinare, teddugol ngol ko contraire muɗum ko wonugol neɗɗo hoyɗo wako wiyeteni joni neɗɗo clochard tawa hikkaki hay nokku ɓornota ko laaɓuɗi haaju mum ala e teddule no jokki tun fiji ndaru no jokki tun e puyndan e weeli e foti no jokki beleɗe wonki. Donc ko contraire ɗum ɗon on falɗe wiide teddugal o wona mawnintinare nde. Donc haray ɗum ɗon noon e dokkal no jogodiri, sabu honnum Allah subhanahu wa ta'ala on daali innal insana khuliqa halu'a idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manu'an illa almusallin alladhina hum ala salatihim da'imun walladhina fi amwalihim haqqun ma'lumun lis-sa'ili wal mahrum. Allah subhanahu wa ta'ala on daali neɗɗanke on o tagama ko heewuɗo yiɗugol moƴƴere. Si bone on heɓimo o ɗenƴo, si moƴƴere nden heɓimo ko haɗowo, sabu honnum kono wiyete manu'an ko tawata hara so fewndo maraɗon ɗen mo yongite yimɓe mo fala tout relation, kono so woni ha o heeɓi jawde hande kadi hajaka jokkere enɗan no jokki haaju muɗum. Donc ɓayi mo andi o gaynani hoore makko o hato jinaya e goto fof noon ko ni wayi illal musallin, sowona ɓe juuloɓe taw ɓe haray hoore julɗe maɓɓe ɗen kadi koɓe duumiɓe e majje. Donc haray e hoore e nder jawle maɓɓe ɗen kadi haray hiɓe itta ko ɗum faala ɗen ɗo ko addi ɗe ayeje ɗo fof ko walladina fi amwalihim haqqu ma'lum lis-sa'ili wal mahrum. ɓe yimɓe tawɓe no e nder jawle maɓɓe ɗen haqqe andaɗo wonande torotoɗo e amayɗo torade, bimana yimɓe ittoɓe sadaka. Allah daali kadi e aya goo khuz min amwalihim sadaqatun tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, ƴetto e nder jawle maɓɓe ɗen sadaka mono laɓɓina ɓe e du'ranaɓe e hoore ɗin sadakaji ɗon kadi. Donc ayeje tindinayɗe faade e dokkal e ittugol sadaka ɗen no ɗuuɗi ka Qur'an e wata jantade ɗe fof. Sabu noon Allah daali ka Qur'an wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Allah daali okkitire yo dépenser jawle mon ɗen hande mayn ɗen arata goɗɗo e moɗon o enna hara Allah no nenanaynolan seeɗa mi yetta jawle an ɗen fof muɗum mi okkitira mi jeeye e yimɓe moƴƴuɓe ɓen. Donc haray no jeeya e jikkuji moƴƴi ɗin toɓɓere adi nden sakkitorde nden wonugol neɗɗo yankiniɗo e haykuɗo mawnintinare few, neɗɗo yankiniɗo tawata hara haaju makko ala e mawnintinare few. Sabuna noon Allah on daalnen ka Qur'an wahfid janahaka liman tabi'aka minal mu'minin. Allah daalnen ka Qur'an daalnela ɗon kayo Muhammadu jippintin gabitan jimaɗi wonande gomɗinɓe jokkuɓe ma ɓen, bimana yankinanoɓe ta holluɓe wonde hiɗa ɓuri ɓe. Sabuna ala ko bani adama añi hewtinde o wondata e neɗɗo tawa on neɗɗo ɗo mantoranaymo hollamo hollugol mo no ɓuri mo.
woni noon ko hollugol mo no ɓuri mo gandal, woni ko hollugol mo no ɓuri mo jawdi, woni ko hollugol mo no ɓuri mo dambe ma jaahu ma kala ko tawata hara ko piiji ɗi neɗɗo fof yiɗi heɓugol ta jaɓu hollude yimɓe ɓen hiɗa ɓuri. Ari e sifagol moƴƴuɓe feƴƴunoɓe o inni wo sa wondi e baaso ta wolu fi jawdi ko marɗa few, sa wondi e neɗɗo majjuɗo ta mantor gandal ko marɗa few, sa wondi e neɗɗo nawnuɗo ta mantor cellal ma e coowo cikko ko waɗata few, sa wondi e neɗɗo jukkuɗo ta mantor piiji ko waɗata ko tawata hara ko neɗɗo timmuɗo tere tum wawi wadde ɗum non. Donc haray wonu neɗɗo yankiniɗo monata pottitoɗa ko wiyete ko mawnintinare. Joni haray ɗiɗo ko toɓɓere sakkitorne ko marɗen e yewten fi moƴƴingol jikkuji mum ɗin yewo kikiɗe ɗo, haray ko sifagol non joni yoga e jikkuji bonɗi ɗi tawata hara no woodi waɗɗitiɓe ɗin ɗon jikkuji, wono tooñe, wono gañanandi, wono janfagol, wono yiingo, wono haawitagol hoore mum yi'a hoore mum no ɓuri luttuɓɓen, wono ronkugol kon wiyete ɗum ko wongol parese tawata hara hay hunde gayinta, e wonugol hulugol reedu tawata hara suusata hay hunde, mara beelel mara ngogu, suusata atakude hay hunde, suusata hay wolde hay gonga mum on fiyo hetto haqqi muɗum on. Donc haray ɗiɗo ko jikkuji ɗi tawata hara julɗo foppo no duwa woɗɗitade e majji hara ko hattirde e woɗɗitare, saabu honɗum niɓe ɗe tooñe ɗen ko niɓe andi zulmu mo niwre on e zulmu mo tooñe on hay fus ala ko ɗi serti, saabu no ko ɗum woni tooñe ko niɓɓintingol. Almuslim la yadlimu wala yudlam fala yasduru anhu zulmu ahadin wala yaqbalu zulma li nafsihi min ahad. Haray julɗo on o hana toñude, o hana toñede, wota o jaɓu goɗɗo toñamo, wota o jaɓu toñude kay hay goto, saabu honnum ari e hadis ka nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maki azulmu zulumatun yawmal qiyama. Haray tooñe ɗen ko niɓe wonoyta ñande dargal. Ɓe maki hadis go kadi ittaqu zulma fa inna zulma zulumatun yawmal qiyamati. Wal hadis rawahu al-imam al-ahmad fi al-musnad wa rawahu al-hakim fi al-mustadrak. Haray nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maki rene e tooñe, sabu nanon tooñe ɗen ko niɓe wonoyta ñande dargal, bi mana si neɗɗo tooñi ɗum wonanoyay mo niɓe ƴette rondoye e makko ñande dargal. ɓe hadis go kanila sallallahu alaihi wasallam maki oɗo ko hadisul qudusi ka wiya fima yarwihi an rabbi, haray ko hadisul qudusi ɓe maki ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. ɓe maki haray ko ono yo jiyaɓe am min mi harmini tooñe ɗen e hoore am, mi waɗiɗe kadi harmuɗe hakkude moɗon, wota on tooñidir few. Donc sabu nun noon Allah daali ka Qur'an wa man yadlim minkum nudhi'hu adhaban kabira, kala e moɗon toñuɗo men meeɗinaymo lette mawnude, suratul Furqan aya 19. Donc jikku hikkitiɗon e jikkuji añaɗi ɗin ko alhasadu ko wiyete ko gañanandi, ko jikku bonɗo mo tawata hara julɗo foppo duwa ka sifitorde mo, saabu ayeji hewɗe ari haɗuɗen e gañanandi. Ko Allah daali ɗo am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadli, e kaɓe añana yimɓe ɓen ko Allah hokkiɓe ko ngeɓural makko. Goɗɗo no wawi añande goɗɗo ko Allah hokkimo, o ɗum wawata. Allah o daali ahum yaqsimuna rahmata rabbik nahnu qasamna baynahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Allah daali ko kamɓe sendata yurmede joomi ma nden no jeeya e yewtuɓe nde yewtere ɗo Abu Sufyan fewno yawno Madina. Donc haray o tawa ene laaɗon sallallahu alaihi wasallam Madina no imbo tawano e ko yewtayno si waɗi haalaji. Allah ɓawa wi hannode alquran are jippine e hoore goto e ɓe worɓe ɗiɗo, lawla unzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. On tuma aya on ari wi ene ko kamɓe sendata yurmede joomi ma nden Allah on sendino gurneji maɓɓe ɗin hakkude maɓɓe, o waɗi woɓɓe o ɓurnani woɓɓe e hoore yoga arsike fiyo woɓɓe ƴettu woɓɓe gollinaɓe, o sukriya ɗo na jalnori ko gollinteɓe. Donc haray ko wiyete ko gañanadi ko hunde harmude, ko hunde neɗɗo julɗo fop duwa woɗɗitade e muɗum, sabu no ɗum ɗo no tawa e tugale keferako ɗen, ko wiyete ko eɗen andi l'islam no mari tugale l'islam, no mari tugale iman. Donc keferako ngun kadi no mari tugale, no jeeya e tugalal go e tugale keferako ɗen ko o hasad, ko o gañanani. Donc haray no jeeya e muɗum ko julɗo duwa woɗɗitade no yirɗen noon ko wiyete riche, hoto jamfagol, tawata an kala mo gollutuɗa a jamfotomo, kala mo woni ko a juloto woni, kala piiji ko waɗata a waɗay jamfa e nder muɗum. Haray neɗɗo on no duwa woɗɗitade e ɗum ɗo kadi. Haray si yiwi ɗon ɗen ko neɗɗo duwa woɗɗitade e muɗum ko yiingo,
wonugol kala ko gollirta waɗirta fi Allah waɗirta ko ɗaɓɓere mantede ma ɗaɓɓere inde moƴƴere. Allah non no daali fa waylu lil musallina alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'una al ma'un. haray bone wodaniɓe yimɓe juulinkinotoɓe tawɓe ka julde maɓɓe hiɓe welsidi e majje ɓe juulata e leer ɓe haaju maɓɓe ala e juuludugol julde jama tawa kadi golleji maɓɓe ɗen hiɓe yiino hiɓe salo kadi okkitirgol ma luɓugol yimɓe ɓen ko yimɓe ha to jini ko. donc ɗiɗo fo nam haray ɗiɗo fof muɗum ko jikkuji bonɗiɗi neɗɗo julɗo duwa woɗɗitade no jeeya e muɗum kadi e wonugol neɗɗo amuɗo no yirɗen ni sabu no ngameelo hewtinta hay hunde neɗɗo on e fandunde makko nde. donc haray ɗen toro haray hande on ko kikiɗe ɗo ko ɗo wonɗen e darnude yewtere men nden haray miɗo toro Allah subhanahu wa taala yo Allah waɗu on kala heeɗiɗo nde yewtere ɗo woni ko wonɓe Belgique ɗo woni ko wonɓe leyɗe goo janane ma ɗum ko wonɓe e ka meɗen wono Guinée haray ɗen toro Allah subhanahu wa taala on yo Allah on waɗuɓe jentotoɓe yewtere ƴetta ko ɓuuri moƴƴude yewtere nden ko gollitira. haray miɗo toro Allah subhanahu wa taala so tawi woodi ga komi falji yo Allah subhanahu wa taala on yaafolan sabuna noon haray wona gandoni yewtude ko yiɗuɗo haray miɗo daro wona ɗo ɗen taw tawi no woodi faalaɓe landitade ko yowdiri e yewtere nden haray hiɗen wawi ine wiya ɓe landito haray kala ko nanɗon ɗo ko yaadi e bindi haray ko immorde Allah kala ko nanɗon ɗo ko tawi ko faljere haray ko immorde amin e shaytan haray miɗo toro yaafuye miɗo toro on daare ko ɓuuri sellude e muɗum kon ƴetton noon haray gollitiron haray miɗo wi'a yo Allah subhanahu wa taala on jaɓan en dewe men ɗen eɗen toro Allah subhanahu wa taala yo Allah moƴƴina en jikkuji men ɗin eɗen toro Allah subhanahu wa taala yo Allah on fewnu en faade jikkuji moƴƴiɗin sabu no fewnata e ɗin si wona kanko. eɗen toro Allah subhanahu wa taala yo Allah o moƴƴina en alhaaliji men ɗin jaɓana en kala dewe ko wonɗen rewdemo fewnana en zurriyaji men ɗin haray miɗo wi daro wona ɗo aqulu qawli hadha